Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ba pengelama tu aku tetap datai becherita ke kita tetap merindang kita sagi agi aku bisi peluang. Nyadi kemari aku endang sigi udah madah dulu aku endang sigi nadai peluang becherita ke kita laban ke mayuh pengawa enda tau enda dikereja. Nyadi sehari tu pan. Aku enda nemu ulih kena aku ngenatai kedua iti cherita sehari tu. Tang taja pia aku arap ke bala kita teperindang ngena cherita ke bisi dikenataika aku ba dua iti channel aku ke sekali tu. Nyadi nyau pulai kitai ngagai cherita ke deka dikenataika aku pagi tu peninga. Nyadi penatai aku ke pagi tu ba Dian Linang Channel. Ka nampung ke kita cherita senabung ba tusun ke lapan. Enda berasai nyau seminggu lebih udah cherita tu. Nyadi tusun ke tujuh nyin kemari kitai sama bela ninga cherita senabung leka ka aku naka sida iya ke benung begawai ba rumah sida Ruyan dia. Nyadi pengawa sida ke begawai dia laban sida ruyan kenu ko cherita endang sigi gawai besai amat sida tu. Sida tu ga baru udah ngayau deh udah bulih pala. Nyadi pia mega ukai rumah ruyan aja rumah bunyau pan bisi enggau sida tu suba. Kenu ko cherita nyadi orang tu endang sigi amat beberita orang rumah tu. Laban kebuah pia, sida iya ke ngabang lebuh ngabang ngagai rumah bukai bisi antu pala gantung sebelah pedilang tang enda ngemayuh ngurang ditu. Kenu ku cherita, pama ruyan tu, tuai rumah Bunyau empu bisi udah bejaku kitai dibantai kambih kulih aki ini suba. Enda meh ngemayuh ngurang tu. Pia deh ko, nyadi sida nya dibantai kambih meh nya orang kulih. Pal ulih aki ni sida ke ba rumah Ruyan suba nya. Tang mura nya angka nya sigi ke bulih mayuh agi meh ari aki ni suba. Aa nya kebuah sida nya mayuh. Kenu ko cherita. Tang utai ke nyadi kitai bela ninga nyin kemari lebuh maya sida ke ngerandang nyadi maya nya sida iya endang chukup bebasa ke bala sida ari rumah lumpuh siko ja. Iya nya Senabung. Taja pa sida iya nemu udah ngabang ngagai rumah sida Senabung, rumah lumpuh nya, nadai utai bisi, nadai meda antu pala digantung sebelah pedilang. Ukai enggau sida lumpuh aja, semua sida serumah nya. Pia deka tang pemakai enda ala. Sida nya dia enda ala pemakai bisi magang utai ke dempa enda ala empa maya nya. Kenu ku cherita tang penimpang. Orang nya pasal ngulihka pemakai endang sigi amat pintar. Tang sida iya nadai pala sigi. Nya. Tang udah sida iya meda utai ke nyadi lebuh maya sida ke ngerandang tauka maya sida ke ngenudukka diri, sida iya meda utai ke nyadi tak nyelai. Jaku senabung maya nya nyau baka ke dipebasaka amat senabung ke mesan enda ngasuh sida iya dulu ari senabung maya ke ngerandang siti. Udok ke meraka mua senabong nya alu kejal-kejal mati. Nya siti utai ke dikenangi ke sida iya. Nyadi senabong pan balat enda ngigang kediri malam nya laban ke dipebasa ke orang iya nembiak sigi ka enda ngigang kediri enda tuai senabong tu kenu ku cherita. Anang ga enti dipuji dipesai agi lebuh idung iya. Ne pia iya. Em. Uji kita enti dipuji orang. Singit-singit lubah idung. Hmm, mulut ukai tetuchum rurus, tuchum singit nah. Nyungai nyadi baka cacat mulut bai tuchum. Nyadi kenu ko cherita, leka ke kitai meh sida ke udah begawai betundi bebuti semalam-malam nya nyadi endang baka selama meh orang ke endang sigi dah tampak ngelama tu endang sigi orang ke berani ngelama tu endang sigi besai meh basa orang ngagai sida iya. Kati ku enda deh laban endang sigi orang berani. Tang taja pia basa sida iya ngagai senabung pan enda mega kurang tang semina senabung maya ke bebuti betundi semaya pemayai gawai nya enda senabung nya engkah orang duduk ba penuduk ke datas deh. Endang sigi raja berani. Raja berani bukai ngelama tu dengkah dia. Nyadi senabung laban ke enda entu enggau orang baka nya dini noko orang nya dia meh. Tang sida iya udah bisi ngasai penyelai utai ke nyadi ba Senabong. Kenu ku cherita leka kitai dulu sida ke begawai tu. Diatu kitai nyu ngenang sida iya ke udah badu begawai becherita ke utai baka nya. Enda ibuh kenang sida ke begawai ba rumah sida Bunyau tu neh ngambika kitai jampat agi. Bejalai ke ujung kin. Nyadi laban sida ke gawai ba rumah sida Bunyau pan sama baka nya. Utik ke dibantai ke sida iya senabung pun enda mentu alai utik kenu ko. Tang laban senabung ke ukai raja berani. Nyadi nya udah baru begawai ja mulut sida iya tak enda nyau ari senabung. Cherita sida nya. Ukai sida iya aja orang ke indu-indu, orang ke tuai-tuai ari rumah Ruyan ari Rumah Bunyau pia mega orang ke tuai Rumah Bunya laban ke endang sigi begulai enggau sida iya enda nyau senabung ari mulut sida iya. Nyaa nama nyu enda liat meh bala orang ke sigi raja berani menua nya ninga sida iya tak bekenang ke senabung nyu nyu ka nadai didinga rita sida iya ke endang sigi selalu bedengah ngelama tu. Senabung ke nadai utai sigi ba rumah din nadai ditemu penegal pengering ngelama tu. Agi ga pendiau rumah sida da peda enti kering munyi ku kitai tangga bakang sida bunya nya. Temu kering orang dia tangga besai deh ngan sida senabung agi purang tangga kenu ku cherita. Nyadi sida iya lalu berunding. Bejalai tuai rumah Ruyan ngagai tuai rumah Bunyau lalu bejaku. Datai iya dia, sida iya lalu baum. Nyadi tuai rumah Bunyau ngelaluka penatai tuai rumah Bunya uhh tuai rumah Ruyan ngelaluka penatai tuai rumah Ruyan enggau bala iya. Nyadi udah sida ngelalu penatai dia meh tuai rumah Bunyau nanya nama pejalai kenu ko cherita. Nyadi maya nya tuai rumah Ruyan lalu bejaku eh bisi pejalai tu unggal. Endang baka pejalai kitai ke ngelama tu. Pamai iya bejalai beketo bepadah bisi utai ka tuju bisi pengawa ke ka digaga. Enti utai ke pengawa ke mimit enda beketo pendiau penatai kami sebuat. Pia deko tuai rumah Ruyan. Nyadi kitai bela ninga sekumang ke udah begawai tu. Bisi dek ingat, bisi dek ngasai, iya orang ke ba rumah kami din. Tak enda badu-badu ngenang senabung. Nusi senabung nya tegal kering. Tang iya enti ba mata kitai nadai nya kering tegal. Dek ke meda maya kitai ke ngabang ngagai rumah sida iya. Bisi utai ulih, bisi utai digantung ba ruai ba pedilang nadai. Ukai semina senabung aja. Sida serumah nya endang sigi nadai meda utai ke bisi tang orang ka enda bejaku muji senabung nya tegal. Nyu bebasa agi keria enti nitih ke leka jaku pia nyu malu kitai tu. Nyadi enti ulih kitai tu ngemai senabung ka meda empa senabung nya meda penegal pengering nya enti nya amat munyi utai ke disebut orang nya ngambi enti nya bula ngambi bisi ga dicerita kitai udah tu ila. Pia deh ko. Tuai Rumah Ruyan bejaku enggau Tuai Rumah Bunyau. Kati kita setuju? Enti setuju, aku ngemai dik bejalai ngagai rumah bunya ngemai orang rumah bunya nya. Nuntung kediri ngagai rumah sida lumpuh kin ngemai sida idin ngayau. Pia deh ko. Tuai rumah Ruyan ne tadi bejako enggau tuai rumah Bunyau. Nyadi kenu cherita huh nadai kebuah enda setuju. Nya sigi pemakai kitai nya bebunuh ngayau baka nya. Pia deh ko. Tuai rumah Bunyau. Kami ditu munyi ngedi nya mura ke bejako. Aku bisi merunding baka ngedi ka ngemai orang rumah lumpuh nya mindah meda baka iya. Pia deh ko tuai rumah Bunyau tang meh aku empai berunding enggau bala aku tang tu deh udah berunding enggau bala deh ngepun ke kitai aum tu ah betul meh nya. Nyadi anang bangat laun. Kada hari tu ke agi bisi terus kitai tu ngagai rumah Bunya kin. Pia deh ko tuai rumah Bunyau. Kenu ko cherita tuai rumah Bunyau ngemai angkau enggau akang ba rumah sida iya angkau enggau akang debai iya. Nyadi tuai rumah Ruyan tadi ngemai demung enggau kilau. Kenu ko cherita nyadi sida enam lalu bejalai ngagai rumah Bunya. Datai ba rumah Bunya bekenya mega. Aum sida iya. Tuai rumah Bunya setuju enggau aum nya kenu ko cherita laban iya pen ka meh niri negi ke nama rita tauka rumah sida iya dia. Enti tak mujur ila pia ko nyadi sida iya sama nurun bejalai ngagai rumah sida lumpuh. Tang ukai sehari nya laban hari nya umas iya pegila nyadi kenu ku cherita sekali tu sida bemalam ba rumah Bunya. Nya nama deh tumu pagi hari siti sida lalu angkat bejalai ngagai rumah lumpuh. Betul amat orang ke ba rumah lumpuh sehari nya empai bisi bejalai empai bisi ngereja pengawa bukai sida tu lalu datai ba rumah lumpuh. Nya sida iya ngangau ke penyadi rumah sida nya tuai rumah lumpuh lalu nyaut jadi unggal jadi niki meh pia deka laban kebuah pia maya sida ke begawai tadi manah amat sambut sida iya. Ari nya tuai rumah lumpuh tu ninga nyawa aja pun udah nemu laban ke puas berandau semalam-malam maya ke begawai enggau sida nya. Nya. Kenu ku cherita sida lalu niki. Nyadi datai ba ruai tuai rumah lumpuh lalu nanya. Apu unggal nyu baka ke salah tanya aku tu ka enda enda kala meda kita nyu begulai nyu ari rumah Unggal Ruyan tu bisi, ari rumah Unggal Bunya bisi, tu ari rumah Unggal Bunyau pan bisi. Nyadi ka nemu nama pejalai kita tak nyu begumpul ke tiap-tiap ba rumah begitu ke ngenatai kediri kitu. Ukai ngumbai kita enda tau bejalai enggai ke salah uhh tampung salah pikir kita enggai kena nemu nama pejalai kita nya kebuah aku tu nanya. Pia deh ko. Tuai rumah lumpuh kenu ku cherita. Ih unggal. Nyau puas kami sebuat tu baum. Nyau rindu enda begulai enggau kita lebih agi pengudah kitai ke begawai tu tadi. Pia ko tu rumah ruyan. Ngambi ke kitai bela ampit ngambi ke kitai ke menua tu bela enda tinggal ari pangan diri. Ba pengawa begiga ke ulih begiga ke dengah laban pengidup kitai kemaya hari tu ukai semina dipeda orang ari ke bumai bulih padi. Pia deh ko tuai rumah ruyan nyadi kitai da perening orang ari utai bukai ke ulih kitai lebih agi utai ke atas pedilang. Laban nyau kasih ke kita, enti kita kediri, angka kita lembau ka mindah kediri, nyadi kami ka ngemai kita begulai, ngambi ke bela ampit, ngambi ka angka bisi orang ari menua bukai datai nemuai ngagai kitai, meda kitai ke menua tu enda timpang, temu orang kitai manah bekerja begulai enggau pangan diri. Tang enti niki ba rumah kami bisi, ba kita tu nadai peda orang. Kitai temu orang enda segulai pemakai enda sepenemu enggau pangan diri. Nya kebuah bisi dia ke bisi utai bisi ke nadai. Pia deh ko tuai rumah Ruyan. Nyadi tu kira ka ngemai kita mindah. Enti kita nya setuju enda berat meh asai. Pia ko tuai rumah Ruyan. Nyadi kami tu tadi baum bela ka ngempung kita. Nyadi nemu kami kita tu nadai peneleba ngereja utai baka nya. Tang taja pia kami enggau ati ke baruh ka nyaga ngulu ngiring kita. Pia deh ko Tuai Rumah Ruyan nemu ndai iya ngemaruh kediri. Tuju sida ke bendar iya endang sigi ka meda orang ke bangat enda puji orang dia iya nya Senabong kenu ku cherita. Nya nama deh kenu ku cherita ninga utai ke munyi nya. Oh manah pejalai kita nya. Pia deh ko Tuai Rumah Lumpuh. Empai meh enti aku ngangau ke bala kami serumah tu datai kitu magang. Laban aku enda ulih nyaut nya kediri. Ngambi kita nemu, enti saut ku ka enti bala aku enggai enggai nyadi. Enti saut ku enggai bala aku ka aku danu orang legi. Kangau ke megang kitu ambi sida bela ninga utai ke dipadah kita. Pia deh ko tuai rumah lumpuh betul. Saut tuai rumah lumpuh endang sigi betul. Iya enggai nyaut nya kediri aja. Nyadi iya perlu ngangau ke orang bukai datai kia. Kenu ko cherita, senabung pen datai kia. Nyadi senabung ke datai dia dipeda orang. Nadai ga pendiau, pengering nadai semua. Nadai ngena tupi kati ke ngena tupi ukai nya bisi mindah derumah dia nadai ngena ketapu iya. Kenu ko cherita maya nya. Nya nya baru tuai rumah lumpuh becherita ngagai bala sida senabung enggau orang bukai ke dia. Nyadi kenu ko cherita senabung enda nyaut jaku orang nya tang Bala anak biak iya ke bukai, bala sida Sadan, sida Renang, sida Bantin, Ugang, pia mega bala orang ke bujang sida Jamba, sida Lulut, sida Nyabong dia ke nyaut. Madah ne muka magang setuju. Nasib menya pia ko bala orang ke bujang dia aya kita ka ngemai kami begulai sejalai ngereja tu ke nya. Kami ditu enti ngepun kediri sigi enda. Pengelama kami tudah ditu nadai kala berunding kutip ke nya. Nyadi begulai enggau kita sigi orang ke berani tegal udah temu rita ngelama tu. Udah dipeda utai ke ulih maya ke begawai tu tadi nyadi andal enda ati arap man kita nya ngemai ngulu kami. Pia deka orang nya. Nyadi nadai kami tu nyebut jaku enggai. Pia deka. Nyadi sida ke bukai nya kenu ku cherita bala Orang rumah Ruyan, orang rumah Bunyau enggau rumah Bunya. Laban orang ke nyaut tak ukai senabung nyau orang bukai senabung tu tak diau diri. Sida iya nyau beperening pangan diri. Hah nama tak nyelai orang ke nyaut ukai orang ke ke sigi batang ka debai kitai. Orang ke kumbai tegal kering tau enda nyaut jaku ke munyi nya. Pia deh ko sida iya. Sepatut nya iya dulu nyaut tadi madah diri ka. Tu baka ke lembau. Kada meh nya. Anang-anang nya enda enggau ila. Pia ko sida iya. Nyadi taja baka nya oh enti kita udah setuju magang nyadi ngambi ke enda muai hari kitai lalu terus ngaga timpuh. Laban aku nemu kita ditu enda kala ngereja utai baka nya. Nyadi timpuh beri ku lama mimit pia deka tuai rumah ruyan engka kita nadai utai ke dikena. Nyadi timpuh kira beri menua tarang tu chukup asai aku. Endur kita nyendia kediri nyendia ke utai ke dikena nyadi enti kita nadai laja begaga ke laja sapa ke nadai duku bekambuh ke duku sapa ke nadai terabai begaga ke terabai enda patut enda chukup. Dua bulan. Pia deh ko. Tuai rumah Ruyan nyadi orang bukai setuju magang sangkuh sumpit nadai ibuh gaga semua bisi magang kenu ko cherita. Nyadi pia mega taja pan orang ke rumah lumpuh enda kala ngayau sida iya ilang pan nadai meh ibuh gaga sigi bisi. Baik ke nya pengayau tauka enda dik endang sigi bisi ngembuan tai baka nya. Laban nangi ke enti munsuh ngalah ke rumah deh. Nama utai ke dikena. Aa nya kebuah utai ke nya ke enda tau nadai dikembuan tang terabai sida ke mayuh nadai. Nyadi kenu ku cherita timpuh dua tarang nya sida begaga ke terabai enggau laja. Gaga ke mayuh nya. Nyadi sida ke bukai semua baka nya orang ke. Sida rumah Ruyan, rumah Bunyau, rumah Bunya baka nya magang. Laja nya tau enda tau mimit digaga laban nya meh pengidup kena kitai ngidup kediri lebuh maya ke diau sebelah kampung. Nya iya laja nya kenu ku cherita. Laja enda sigi ukai kena bebunuh enggau orang kelia semadi munsuh rari. Munyi ko kitai ngelama tu orang kelia enda entu ka enti iya ukai dengah jari iya baka nya deh ukai kering enda tegal kitai takut kitai pama deh nyumpit munsuh. Sigi semadi menda lah gagai rari baru deh nyumpit iya aaa nya baru deh tegal berani. Pia ko orang kelia nya sigi kena munuh jelu aja nya munuh ngiga utai ke dempa. Nya nama deh bala sida iya lalu mulai kediri ari rumah sida lumpuh tadi ngagai rumah diri empu. Nyadi datai ba rumah sida empu sida lalu madah ke sida serumah timpuh dua bulan dua tarang orang ngenatai ke empu ngagai rumah ruyan ngagai rumah ruyan kia pia deh ko. Nyadi sida begaga utai ke dikena magang-magang kenu ko cherita. Nyadi udah meh. Utai ke gaga sida anyu ka tembu timpuh penyu ke ka datai. Betul amat timpuh datai utai ke gaga udah sedia magang sida lalu ngenatai kediri ngagai rumah ruyan. Kenu ko cherita. Nyadi. Ari pagi nya, orang rumah Ruyan nya nganti penatai bala ke kangau ke enggau ngayau nya ngagai rumah sida kia. Nyadi orang ke semak enda enggau sida iya, orang ke rumah Bunyau endang datai amat pagi nya. Udah nya, orang rumah Bunya datai amat tengah hari. Kenu ko cherita, nya nama deh sida iya ke nganti orang rumah lumpuh nya ke datai. Anti datai nadai ke datai anti datai. Nya nyau ka ngalih hari anti sida datai nadai ke datai. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida lalu bekenang eh pia deh ko orang rumah Ruyan, rumah Bunyau enggau rumah Bunya. Kada meh sida tu ka enggau kitai. Udah maya tu sida tu empai datai. Enti nitih ke ba pikir aku sida tu sigi enda datai. Nadai patut ka ngenatai ke empu nyau malam kitu ke. Ukai nya pama kitai ka nurun tu kitai besedia ba rumah tu nama utai ke bisi bela dibagi magang uhh nya. Baru kitai amat bisi endur ngering diri, endur berandau pengawa, utai ke dikereja, utai ke patut enggau enda patut. Pia deh ku sida, tu sida tu maya tu nadai datai sigi enda enggau. Takut meh sida tu. Lebu ngarap sida dikumbai kering nama ke disebut belama. Lebih agi senabung eh aku sigi enda arap. Laban iya nya ke agi nembiak mulut orang ketuai kitai ditu orang indu. Menua kitai tu ke ka enda nyebut ne. Angka lah laban gamal ne nya. Iya gamal ne nya tau bai bebunuh. Pia deh ku sida gamal tudah senabung ke sigat deh. Nya nya kebuah orang kindu ka enda nyebut iya. Angka nya pia kini tang orang ketuai deh. Ukai nya berati gamal. Sida iya ngasai ke utai maya senabung ke enggau sida iya maya ke begawai nya. Nya kebuah orang nyebut taja pen. Nemu senabung nadai utai ke ulih ba ruai penilang sida suba. Nya nama deh nyu ka malam hari nyu umas iya kenu ko cherita. Dia meh sida senabung lalu ngangau ari tengah laman. Kenu ko cherita orang ke ngangau tuai rumah lumbuh. Nya nyadi ninga te bisi orang ngangau dia meh sida enti laban ke mayuh udah datai dia pansut. Sekali meda sida nya pansut, tak bebaik ke babi, bebaik ke jugam. Kenu ko cherita ulih sida iya nadai peda ngemesai-mesai nya. Nya. Nyadi jugam nya tak ditangkun sida iya, nemu kita utai ke ditangkun laban jugam tu besai ari babi. Nyadi babi nya tangkun mega tang iya ke ngemai babi nya dua dua iko besilih deh. Iya ke ngemai jugam nya. Nyadi senabung meh ke mua ngena tangkun. Orang ke ba belakang sampai meniga deh nemu kayu tangkun deh ngesan nya. Ha bulih nya patut sida tu laun datai deh. Ha apu pia deh ku sida iya. Nama kita nyu bebai utai punya nama nyu begiga dulu kita ka ngayau pia. Pia deh ku sida dia. Heh dini nya ka begiga. Peda deh tak mansa jalai kami ke benung mansang kitu pia deh ko. Nyadi Igat Senabong laban iya ke enda entu jugau. Dudi mia neh ba belakang aku pia deka tuai rumah lumpuh. Tang laban iya kena jugau peda da babi nya. Tak bumbus ah ditikau enggau sangkuh ari sepiak bumbus ke sepiak. Lalu rebah dia sayau ke iya enggai ninggal ke. Pama mengambi ke bisi dempa bala kita ke tinggal ditu. Pia deka tuai rumah lumpuh. Apu pia. Amat pama meh senabung tu. Pia deh ko sida eh. Nya deh jugam nya. Sapa ke bulih jugam nya deh. Pia deh ko sida eh. Eh. Jugam nya iya meh ke bulih nya. Nya ka nerekam kami. Pia deh ko sida iya. Tang kecit ngipa ba tengah jalai. Sekali mengkecit laban aku ke dulu meda. Aku meda iya ngekecit. Laban ke nya enda jugau meh aku. Aku baka senabung nya meh enda ka jugau. Meda iya ngekechit ngagai aku, aku lalu ngekechit ke belakang ngerari kediri. Nadai ka jugau. Pia deh ko tuai rumah lumpuh. Peda iya lalu merap senabung. Enda nemu bekeni ku senabung enggau iya teteleka ari senabung iya lalu rebah. Nadai nemu bekeni ku senabung enggau. Nemu nya dibukut iya tang sigi enda dipantap laban enda meda iya ke nyintak duku. Pia deh ko. Tuai rumah lumpuh nya nyu dua iko tu ulih sayau ke iya. Nya kami ngemai tu kitu. Pia deh ko apu. Pia deh ko ati sida adin. Amat kering meh senabung tu deh. Amat tegal meh senabung tu. Isa enda orang bukai ke bedengah siko nya dua-dua te iya magang. Pia deh ko sida nya tadi. Kenu ko cherita. Nya nama deh sida iya lalu nurun ke tanah magang nunu te nya. Iya ga kayu ba tengah laman udah ambih dikena sida ke udah begiga deh. Kena sida laban sebedau dek nurun sebedau dek nurun ngayau dek mesti ka begiga utai ke dempa orang ke tinggal. Nyadi kayu ba tengah laman udah ambih kena sida betunu utai ke ulih sida suba deh. Sehari meh sida ke begiga. Kenu ku cherita laban menua ne sigi mayuh jelu, mayuh ikan macham utai nya ulih sida iya tinggal ke dia. Nyadi ka nunu nya kayu nya nadai agi. Kenu ku cherita nya sida iya alu bambi kayu. Nyadi senabung pen enggau sida bambi kayu enda entu jugau senabung kenu ku cherita. Peda senabung bisi getah ke mati ari enda jauh ari rumah sida nya senabung lalu ngambi getah nya kenu ko nya tetarit senabung getah nya kia nya rinding ba dan deh rinding magang kira umbah iya bisi mesai pala. Getah nya ke mati nya dia. Tetarit iya udah rinding bedan terebai iya kia. Nya nama deh kenu ko cherita senabung ke mantap kayu getah nya tadi ukai baka mantap kapak baka ke tajau tajau sekali. Bekau nya deh peda sida iya ke maya senabung ke netak nya kenu ko uhh lalu nya tabak sida nyadi tapi enda lama sida iya betunu ke jugam enggau babi nya utai nya pan nya udah magang dikereja sida iya nyadi sida perlu bebagi ke nya kenu ku cherita. Nyadi sida iya ke mansang nurun nurun ngayau ti nadai ngemai ngemai ke nempa sida ke tengah hari nya aja laban kebuah pia sida da kampung sigi bisi utai nya. Nyadi utai nya endang tinggal di rumah dia. Benasib orang rumah ruyan nya kenu ko cherita laban taja ba udah bulih sida dulu ga ditu tang tambah utai tu nyadi sida ke tinggal enda suntuk nasib ari senabung. Nya nama ne. Nyadi gaga meh sida lemai nya chapuh dia kenu ko cherita nyadi ari nya udah lemai sida lalu berunding bebai bebasu ke pengaruh ni ke bisi bantai ke magang ba nya. Nyadi sida iya bela bebantai ke pengaruh siko-siko iya ke bisi rajut bantai ke rajut iya ke bisi nama nya tanduk nama taring babi macam utai ke ngelung bantai ke dia magang basu magang tang ingat enda empu. Nyadi kenu ko cherita bisi magang orang ke endang sigi orang ke teleba ngayau tang bala sida senabung tak nadai utai dibantai neh kati ku enda malu. Bala sida ke rumah enggau rumah lumpuh nya nadai utai dibantai. Nyadi sida tu ngarap ke senabung bisi ninga nyebut senabung kering tegal agi bulih babi enggau jugam tadi. Tang senabung pun nadai utai dibantai tubuh tau murus. Temu iya enti iya bisi utai sirat ukai nya bisi ulih ngelalai ke ba sirat. Nadai utai ba punggung tang gin kenu cherita. Sida ngarap ngumbai nya bisi nadai. Nyadi maya nya sida. Bebasuk ke ai nya dia magang. Semua meh sida iya nyadi senabung. Enggau meh enggau sida berunsut ngena ai pengaruh sida dia. Enda ga sida iya nanya taja senabong nadai bebantai ke ngeya. Senabong sega pun nadai utai bukai deh. Sida enda nanya ga nemu ga sida iya. Nyadi kenu ku cherita udah tembu bebasu utai nya semua sida iya lalu dibai tuai sida iya tuai rumah Ruyan enggau tuai rumah Bunyau dua iku nya tuai. Kenu ku cherita debai dua iku nya ninduk diri tumu anang bangat laun kitai ngedang mimpi ke manah enti mimpi jai anang malu madah diri tau tinggal laban bala kitai tu mayuh. Pia deh ko. Anang malu. Tinggal dua tiga iko nadai ngachau. Pia deh ko. Tuai rumah Ruyan bejako enggau sida ngerah sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi siko nadai ningkah jako iya ninga madah amu tinduk. Lalu bela betegaring mega tinduk belah ruai ne. Nya pama sida. Bisa jako tuai rumah Ruyan. Nyadi sida iya bela tinduk. Jam kitai penyau tinduk nganti ke dani baru pegila enu kitai ninga cherita tampung tusun ke semilan. Nyadi peninga au cherita senabung ba tusun ke lapan leka ka aku ditu nyadi tusun ke semilan enti bisi hari kitai ninga iya baru nyadi enti aja meh penatai aku sekali enda. Nyadi cherita ke bukai enti bisi hari legi kitai nampung iya. Enti nadai hari kati ku enggau kena ngujung jaku aku, aku meri selamat beserara enggau kita uhh lalu selamat begulai baru ga ba hari ke ka datai jam ke ka datai nyadi meri uhh selamat bejalai ke pengawa mega arap kita mujur enggau utai ke digaga kereja kita. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.